Good evening, everyone. Jo pini abang ke hedi lama phla bu kehom tang-et-lo jo. Amen kirip aja de, komat ma la lason e amen kirip thek ke ho. Jo, lason amen kirip ja jo. Neng pulote nangthan non de, nangthak pipo. Amen kirip ja. Lason voso me khaihui tame pardon ite pardon pe he jo lason he. Sitame amen kirip ajat lo lake. Kitur abang ke kali, amen kirip ajat lo labang ke. Kuta lo jo. Hin hin ta lo. Abu hom lep, jat lep lo lake jo. Charvak pop lo. Risomar atum aphan. Lake netum school asar aphan he ho. KTMS along asar aphansi thak pile he. Tang-et-lo sar jo de. Jo langme ma langno ma. Man maneng ke comments along than de, nangthak pipo.